Уңыш ейдім бақсалардан, кейін келір деп ейдім қый. Сақырдым қый, келменің қый, ендерімді қыйдың қый. Білмі хүңінде сақырған ерге бармай тұрған қиюғы заттар. Бақсаны қый басты, келіп жүрмәгіз дейхелер де, қый ұташырға бұхала барып етәбіт. Қиғылар болғанда қый өстірін еміш. Қый арахында бір бидірі картоп сәсіп, 20 бидірі оңыш алалмастар ені. Китей, қайда ондай оңыш? Қайда бұғын? Өрге қиғыла? Сәйер, бик сәйер, қырыс яқ бет. Табиғат шарттарын айтам. Шартын не олар өздері бұлдыра. Шортта шорт ішлеп. Шулай тегін енді. Барайық, қарайық, үлгі алайық. Қый. Исмахан бақса, изгеткіз қаралынендей сәскелер, ол беседка, фонтан, қаудылар. Бай бақса конкурсы тамамлан хала, бай һәм матур бақсалар Башқұртстаныбызда бүтірлік түгіл. Шундай бақсалар қиғы районындала бар тенілер. Біз үрге қиғы ауылында, Рәсиме һәм Риф Шәрәфетдиновтарда танышайық. Қаумығыз Шәрәфетдиновтар! Саумсыз! Қаумығыз! Саумсыз! Қадай ярдан берін. Икі елдірік зорлық хуған еп ерегіз бет. Нендей хуған бұл? Синтрион деген сорт. Сентрион? Синтрион. Тұтып қарырға мүмкін мә? Мүмкін. Әнесі көстірегіз бұл теклімері хуғанды? Міне кешерінен ұртада отыртам градканың. Әйе? Екі ақ қарағаны суған отыртам да, шолай 90 күннің бойына өселер де. Біремліп кіне отыртағыз кешірділей бет? Кешерінде біремліп кіне Ерек отыртам. кіне айтып. Әйе. Рәсим апай, онда әлі бұнан да әрірек хуғанығыз бар енді, он хәнендей хуған? Ансы ескі бешін деген со. Ескі бешін? Ескі бешін. Он хана мұғайын 2 дозы тиріс хепкәлігіз бет? Yok Ол mu? сорт не білен, растада білен іштенілер. Рассады бұнан несік? Яз күні март айында ұрлығын шесең де, Әйе. расада өстірәң де, өсінті өстірәң де, шынан азақ елітқа сожы май айында ерге отыртабыз. Шынан ерге отыртсаң, мұна қазірге қадар өші отыра. Кім әйтмешлей бір хуған менен бір туй туйдарырлық бет, туй халқын. Әйе, солай. Қарап тұрам, шу теклім матур түтелдер профильдан сварка менен иритіп ебіштіріп. Кім ішләні ол? İpteşim, Иритіп малайлар. ебіштіріпсі, сварщик мәлі? Ну, без строитель. Түдісі, әйе, барғында өзігіз ішлейгіз. Идея кімдікі? Бірі, екі, үссеу? Идея хозяйканыкі. 12 түтел, ебет? Әйе. 1 метрлі түтел. Түтелерінің арасы 60 сантиметр болса. Болар атейш. Әйе. Ол вақытта екі яқтан да құяш кірі, Әйе. геллей, матур болып, зор болып, іре болып үселер. Түтелер тар болса, аралар тығыз болса, бір-бірсіне ешіп тұрса, алар Уақ бұл, еллемейлер, Әйе. еллемей құяш өтмей, тіле кете, бұл вақытта елеп тұрғас, құяш дегес, бір вақытта андай құртылар нелер болмады менің алла. Универсал түтел, бұнда елегілі бар, кешірілі бар, бар ханима ол? Гаршица мұнсы. Гаршица ба сәскен? Міне, ортада кешер отыра, Әйе. екі яқта суған отыртқан ем. Әйе. Қазір Бұны ұшы хуғандар дейді, суғандарын алдық. Суғандарын алдық да, қазір екінші жылға мен жаңадан суған отыртмен бетіне мұнда. Әйе. Шының үшін елек өстірерге алдым. Елек, сева бар. Әншеп яңынан хуған отыртырға ярамай ма? Жоқ, яңадан суған отыртырға ярамай. Ол суған өзінің ашламасынан алып біткен бола уже. Ә. Мыңа қазір аның артынан міне елек өстірерге ярайық. Гаршица ашлама береді тоже. Әйе. Міне тезек орнына да бара, сүп те өстірмей. Кім мал асырамай, тирис алырға мүмкінлігі жоқ. Әйе. Тут да горчица сәсей бет. Әйе. Бұнда келеге ел кешірді сәсмейгі дейін. Жоқ, кешірде отыртмын. Бұна ең ірі кешірігіді хайлап, елқып көрхәтірге ярай ма? Ең іріхін. Ескіткіс бет. Бұл фән бойынса, матур дүріс түтелдер ішлеп өстірхен, бұна шулай бұла оңыш. Шәрәфеттенімстарығы шулай? Қиғы районы үрге қиғы ауылында шәп бақсасылар бар ма деп қарағас, Қарағайлы урама 20-сі хаңы йұртқа барығыз деп үйреттілер. Мария Ивановна һәм Евгений Алексеевич Белоусовтардан бақса өстірге генә түгел, қышқылыққа әзірлемелер ішлергелі, хүрет түшіріргелі, хатта тілгелі үйреніргіз дейнелер. Алтын құллы, алтын тілі бақсасыларынан танышайық. Гости к нам пожаловали. Откуда? Мария Ивановна. Суайма, а мен башкұртса білмеймін. Білеген ана білмеді. Татар сәзірек білем дасын. Меңе әйттілер, һезден мордва тілінәлі үйреніп бұла, татар тілінәлі, урыс тілінәлі, шулай ма?
Ну, шулай да, шулай. Кайһыгыз һеҙҙең ниндәй милләт кешеһе? Һеҙ кем? Милләтегеҙ буйынса? Урыҫ, һеҙ? Мордовка, Аургазинский районынан мен килдем монда. Евгений Алексеевич ҡайҙан? Мен мында тудым. Үрге ҡыйғыныҡы. Бына иҫ киткес матур донъяғыҙ. Сәскәләр дә сәскәләр. Нисә төрлө сәскә үҫтерәгеҙ, Мария Ивановна? Ой, Һанағанығыҙ бармы? Санағаным бар. 56-ға тикле санадым да. Ҡул һелтәп ҡуйҙығыҙ инде. Ҡул һелтәдем да. Грамота етмеге. Грамотасынан артыҡҡа етмәйме? Юк, просто не мен санап торам. Главное, Әйе. утыртам сәскә Әйе. матур, күңелгә бик әйбәт. Һеҙҙең сәскәләрегеҙ шул тиклем матур булмаҫ ине, әгәр менә ошондай матур ситәндә ултырмаһа бит. Да. Менә ошондай матур кәрзиндәрҙә ултырмаһа. Был ситәнде кем үрә ул? Әллә Не. һатып алдығыҙмы? Юк. Менә минем алтын ирем, үзе дә алтын, ҡулы да алтын. Весь үзе эшле менә шуларны. Талдан үрәгеҙме, Евгений Алексеевич? Әйе, тау. Үзең районда. Тоттоғоҙ да эшләнегеҙ инде. Башы бар улан нәрсәләр уйлап сығара инде. Үҙе уйлап сығара. Ул машинаны да менә нисә ел буена бер мәртәбә мастерскойга алып бармады. Весь үзе ремонт. Алай булғас, бөтөн ҡыйғы һеҙгә киләлер. Ремонтҡа, нигә? Автостанция була торган ваҡытында. Дөрөс. Фартайды үзе. Дөрөс. Ох, кәбеҫтәләр елле. Үҙҙәре ҡыҫҡа ғына буйлы, үҙҙәре шундай тос. Ниндәй сорттар булар? Нисек үҫтерәгеҙ? Булар московский позднилар. Бер бөртөк бөжәге юҡ. Әйе. Сүпләп торағыҙмы әллә? Артык булмады быйыл. Ҡаршылауы да булмады. Әйе. битләп. Улиткасы да юҡ, Олар беләлер ул һеҙҙең врач-эпидемиолог икәнегеҙҙе. Шулай да. Санэпидемстанцияла эшләгәнегеҙҙе. Ағыу ҡулығыҙҙа бит инде. Һеҙҙән сысҡандар да ҡурҡалар әле бит. Һуҡыр сысҡандар да ҡурҡа. Кәбеҫтәләр менән шулай итеп япрайып үҫһен өсөн берәй сере бармы ул? Әллә сорттан торамы, ҡулдан торамы ул? Белмәйем инде кешән торазыр. Су сибәбез дә, Әйе. башҡа нәрсәгә удобрение, көл салам инде. Көл, калий ярата инде кәбеҫтәләр. Мында тизәк кергән инде уже. Әйе, Башҡа нәрсә сипкәнем юҡ. Бына был бушап ҡалған түтәл нимә үҫә ине бында? Мында бәрәңге үсә, монса ранний сорт бәрәңге үсә, розара дигән исем. Розара. Әйе. Демәк, һеҙ түтәл ысул менән сәсәгеҙ инде бит. Әйе, түтәл сәсә. Рифағай, Ба- килегеҙ әле. Бәрәңге бит инде һеҙҙең биләмә. Картуфты ултыртыуҙың ниндәй генә ысулдарын күргән булманы. Һалам аҫтына ла сәсәләр, ерҙе һөрөп тә сәсәләр, һөрмәй тә сәсәләр. Бына һөйләгеҙ әле үҙегеҙҙең ысул тураһында. Ҡасан шулай түтәл ысул менән сәсә башланығыҙ? Ни өсөн? 4 yıl tam назад. Елде ике яҡтан да Әйе. ҡояш керә. Сүпне үстерергә бирмәй, йәйелеп китә дә. Эшләүдә еңелерәк, арасынан йөрөргә дә. Бына һеҙҙең бит түтәлдәр бер төп менән икенсе төп араһы әллә һикән 50 santimetre. 50 сантиметр. Бында һеҙҙең артығыраҡ та булып киткән. Не, шахматный порядокта утыртканмын. Әйе, шахмат. түтәл. Шахматный порядокта утырткам. Соҡор ҡаҙып ултыртмайығыҙҙыр моғайын. Юк, мына шулай итеп әз генә итәм дә, әз генә. бәрәңгене тығам да, күзе белән өскә ҡуям да, ҡаплыйм да ҡуям. Һәр береһен берәмләп ултыртып сағаҙын шулай. Сыға бара, утый бараң, күмә бараң, әкертенеп. 200 мәртәбә шулай. Нишләп ошо картуфтарығыҙҙың һабағын, япраҡтарын сабып алдығыҙмы, урып алдығыҙмы? Ҡаҙырға уңайлы булһын өсөнмө? Сир эләкмәс өсөн бәрәңгеләргә, фитофтора эләкмәс өсөн, ятҡас хранилищеда серемәс өсөн базға салғаннан соң. Япраҡтағы фитофтора Бәрәңгегә төшә инде, күсәй бит. Әйе, серетмәс өсөн. Розары менән импаланың нисек уңғанын белдек. Ҡыҙыл сорт бар тигәнегеҙ. Әйҙәгеҙ ҡаҙып ҡарайыҡ. Быныһы ниндәй сорт? Сортын исемен әйтәлмәйем, белмәйем. Вәт матур. Өс төптән бер күнәк картуф сыға инде. Һәр бер нәмәне фәнгә ярашлы, матур итеп күңел биреп үҫтерһәң бит, әҙ генә ерҙән дә ҙур уңыш алып була. Әйе, шулай. Әллә нисә гектарлап сәсергә лә кәрәкмәй. Картуфты ҡаҙып алғас, һеҙ горчица сәсеп сығаһығыҙ. Әйе. Мына шулай әле беренсе түтәлен ҡараныҡ бит. Шулай матур итеп эшләп ҡуям да, шунда горчица сәскәне. Һуҡмаҡ шул килеш ҡала инде. Шуҡмаҡ шул килеш. Һуҡмаҡҡа теймәйегеҙ. Әйе. Шунда икенсе йылға ҡаҙып та тормайым, китеп тә тормайым. Ошо соҡор ғына ясайым да бәрәңгене тығып сығам, Алла бирсә. Әйткәндәй, быйыл Рәсимә менән Риф Шәрәфетдиновтар 7 күнәк картуфтан 130 күнәк уңыш алған. Был Ҡыйғы районының гына түгел, тотош Төньяҡ көнсығыш төбәге рекорды. Һәм әлбиттә, бай баҡсаның рекордтар китабына теркәлерлек ҙур еңеү. Менәмдә яңарты киләкләрне. Менә 2 түтәл утырты киләк. Матур, мен бындай түтәл күргәнем юҡ ине, суҡып тороп яһаған. Әйе, бу. Кем эшләне? Ну, кем эшләсен инде, хозяин. Мин утырттым, ул весь эшләй. Ул рәссам, шуның өсөн шул тиклем түтәл. Әйе. Мария Ивановна, был әле картуфмы? Беҙ яңы ғына баҡсаны ҡарап сыҡҡайныҡ. Юк, бу клубника.
Әни шәптегендә електер соқыр итеп утыртылган, ә бында тау шикелле. А булар уже тегеләр новенькие, Әйе. только менә быел усиклардан утыртты. Утырттыгыз. А булар уже 3нче еллык Өченче ел. Әйе. Ничә ел һайын яңартып торырга тейдәр електе? 3 елдан сайын. 3 ел һайын. 3 ел менә от плодоносит, 4нче елга уже все. Уже калдырмыйбыз. Иначе урожай уже кәми бара, елекләре мелкие становятся. Ни өчен тегендә соқыр итеп утырттыгыз? А чтобы поливать, чтобы влага там держалась. Әйе. И удобрение, когда сыпешь, тоже, чтобы она впитывалась. Нинди ашлама һалагыз удобрение? Суперфосфат. Суперфосфат? Аны касан һалырга кирәк? Язмы, көзмө? Утырткасы сейп сыктык эсер. Генә бер төкләп кенә инде, бит. Әйе, хәрбәткә. Менә яңгыр ява, ведь инде ул растворяется, и сиңа бара. Әйе, Они әйе. уже хорошо прижились. Менә тоже себелгән менә. Әйе. Первый Әйе. год, второй год менә лекләр. Әйе. Усики бәрә. Үзәргә кирәк ей буе. Вот. Бер туктаусыз крокодил, потому что күрәсезме, монда заросли юк. Әйе. И вот Сүп тә юк, мыек та юк, бер нәмә дә юк. әйе, бер нәрсә юк. Урожайны весь ейдек, биттек. Шуларны яфракларын весь кисәргә кирәк. И вот шул августта неләрне үстерергә весь. кирәк. Илекләрне ебеткәс сразу. Ну, сразу мы, Зайтны сразу. да, ну шул Нинди озынлыкта кисергә? 10 сантиметр. 10 сантиметр. Нык төптән кыркырга ярамый, бит. середку задевать нельзя. Уртаһында бүрүләре бар, бит. Яңа яфраклар уже сыгып килә, шуларга тимәскә кирәк. Корт яфракларны шуларны весь үзәр. Електер кар яугансы ошулай япрак ебәреп өлгөрергә тиеш, бит. Да, әйе. Бул нинди флажоктар. Кошык әбәт илек бирә. Шуны тамга куябыз. Шуннан ишетәгез. Шуннан да усыкларны кесеп уже күбәйтәбез. Миңа һинең хукма акшан әле. Рифагайның төзүсе булганлыгы әллә кайдан күренеп тора. Астында опилка. Опилка? Шәп, бу бит нык асфальт тамак. Ничек бер төрле катырдыгыз мәллә? Бында Рифагай менән Рәсим апайның күп йөргәнлеге күренеп тора. Хатта бетон һамак каткан. Бордюр бик натураль менән эшләнгән булар, әле тимер инде. Баганасалар тимер. Булар пластик, пластмасс. Пластмасс готовый. Мага тиклем ситен үрелгән иден. Талдан. Талдан үрелгән. Шуны яфталыгы ла бар. Быел шуны искирип китте дә, шуны алып баштырган. Ул һеҙҙе кәләш итеп алганда үрелгән ситән булгандыр әле, бит. Шәп. Хатта һавыткыстың һавытында әрәм итеп ташламайһығыҙ, сәскәләр үстерәһегеҙ. Әллә күлегеҙ бар инде, Рифагай? Ой, карашларны да 2 метр тирән. 2 метр? Ушап сыгалар балыклар шунда. Һәйбәт тә инде, Рәсим апай, үҙеңнең күлең булыуы, бит. Әллә кайда балыҡҡа йөрөмәй, Рифагай, юғалып йөрөмәй тәүлекләп. Юк. Тирәкән минең савыгым бар, савык күләгенә алабыз да пешерәбез. Сиягеҙ бигерәк ваҡ түгелме бында? Сия түгел. Сия түгел? Кызыл чымырт. Ҡыҙыл муйыл. Ҡайҙа ғүмерҙә лә ашағаным юҡ ҡыҙыл муйыл. Ашап ҡарайым әле. Муйыл-муйыллығын итә. Ҡыҙыл булһа ла ауыҙҙы бүрә. Рәсимә менән Риф Шәрәфетдиновтар үҙҙәре баҡса үҫтереп кенә ҡалмай, ауылдаштарына ла ярҙам итә. Улар ойоштырған магазинда баҡса өсөн бөтә кәрәк-яраҡтар да бар. Бына бит, үҙегеҙ генә үҫтереп ҡалмайһығыҙ баҡсаны. Ауылдаштарығыҙға ла ярҙам итәһегеҙ, бит. Сәскәләр менән. Ялкаларны үстереп ебәрдем. Нишәп төбөнә шундай һауыт ҡуйҙығыҙ? Өстөнә сусаларга ярамый. Фиалканың. Фиалканың. бар. Бәрәңге сесери. Сәскә атмай үсеп тик ултыра, бит, өҫтән һыу ҡуйһаң. Ашлама бирәй кирәк специаль. Һеҙ ашламалар ҙа һатаһығыҙмы? Ашламаларҙы сатабыз. Мотор итеп сискә өсөн обильный цветение дигән бар. Обильное цветение. Трио микс. Пыракны Үстенә генә. Өстенә салам. Бер нисә бөртөк кенә инде, бит. Бер төкне салам да. Шунан һыу ҡуйғанда, шул һыу менән Эри дә питаться итә. Тамырлар үзе сымырып ала инде. Менә теледән зеленый мыло применительтергә була инде. Был инде химия түгел, был натураль ашлама. Натураль ашламалар. Пенсия сыҡҡас нәрсә эшләйбез икән дип уйладыҡ та, малайлар да шәшкә яратаң да, яғни шәшкә яраткас шәшкә сатырға. Шәшкәләр үстерергә булдыҡ. Шуңардан Сәскәләр, ашламалар, бит. Баҡса өсөн бөтә кәрәк-яраҡтар бар инде. Вероника ярҙам итә, бит. Вероника ярҙам итә алар йәйенең буйына. Аҡсаны ул иҫәпләйҙер моғайын, бит. Хәҙер математиканы яҡшы белә. Аҡсаны ул иҫәпләй. Компьютерҙамы, калькуляторҙамы.
Алмасмы, сливамы һеҙҙең? Бу алма? Алма, төбөнән ниндәй зур таяҡтар, эргәһендә сливалар үсеп утырамы әллә? Түгел. Терәү куйдык. Терәү ҡуйҙығыҙ? Алмалар күп була, ауыр була, сыҙалар. Ҡыйғыла алмағас үсмәй тигән балалар, һеҙҙә үсә бит. Не үсә, күп кешедә үсә хәзер. Күп кешедә үсә. Утыртырға кирәк, ҡарарға кирәк. Һеҙ ниндәй сорттар үстерәгеҙ? Ниндәй сорт икәнен белмәйем, черенокларны йыйып сығам да. Кемдән ҡайҙа күрә? Тәмле алмаларҙы. Прививать итәм. Үҙегеҙ прививать итәһегеҙ. Үзе. Ялғанығыҙ инде бит. Быйыл бик шәп бу алма булды, бик тәмле алма. Варенье ҡайнатым, повидлы, компотлар, нәрсәләр инде. Һеҙ етмәһә, Евгений Алексеевич, рәссам ғына түгел, һеҙ Мичуринда бит, селекционер. Жизнь заставляет. Менә теге алманы тоже үзе прививать итеп, бер түбендә әллә 4-5 сорт прививать ителгән, алар пока еще не дают яблоки. Кем ҡыйғыла алмағас үсмәй тип әйтә? Белоусовтарға килеп ҡараһын. Ана нисек үҫә алмағастар? Үстерә белһәң барыла үҫә. Юк, хәзер күп кеше үстерә. Мария Ивановна менән Евгений Алексеевичтың баҡсаһында үҫкән сәскәләргә бер ниндәй комментарий кәрәкмәй. Әйҙәгеҙ уларҙы ҡарап ҡына сығайыҡ исмаһам. Сәскәнең үҙенең кәрзине бар һымаҡ. Кәрзин түтәлдәр, Белоусовтарҙа ғына бар. Үрге ҡыйғыла, килеп күрегеҙ. Йә булмаһа, шулай байбаҡса тапшырыуын ҡарағыҙ. Ярты баҡсағыҙ картоф, ярты баҡсағыҙ сәскә. Әйтмәйҙәрме һеҙгә, нишләп сәскә шул тиклем күп үҫтерәгеҙ? Ошонда картоф сәсһәгеҙ бит инде. Һатыр инегеҙ. Файҙаһы булыр ине. Әйтәләр. Не кирәк сезгә шул хәтле? Тазасызды. Ишегез бүтән юк дип әйтәләр. Матурлык менә, ул матурлык. Ну, разве это плохо кому-то? Әйе, урамдан кеше үтеп китә, ҡыуанып үтеп китә. Бына хәҙер матурлығы бөтә бит инде ҡырау төшһә. Ҡышҡылыҡҡа нимә эшләтәгеҙ георгиндәрҙе? Кисәбездә ҡазып алып киптерәбеҙ теплицада. Былтыр юдым шланга белә. Инде була тупраҡлар биш ҡойоҡча. Әйе. Ҡайҙа һаҡлайһығыҙ? Базда. Мешокларға салабыз да, менә хәзерге мешоклар бар бит. Из-под песка да, нәрсәдән, оннан Әйбәт гына. саҡлана. Әйбәт саклана. Яҙ көне ҡасаныраҡ сығарағыҙ баҙҙа? Бәрәңге сығарабыз шуттарға, шулар белән бергә шуларны да сығарабыз. Чтобы пораньше цветы увидеть, эртәрәк инде в мае сажаем. Но если заморозки, то Ҡаплап торағыҙ. Ҡаплап торабыз инде. Йөрөргә кирәк инде, йөрөргә кирәк. Бына һеҙгә хәрәкәт, хәрәкәттә бәрәкәт, әйбет. Ҡыйғы районы Үрге Ҡыйға ауылынан Рәсимә менән Риф Шәрәфетдиновтарҙың өйөсө лә ожмах баҡсаһын хәтерләтә. Төрлө гөлдәр, ағас кәштәләр, картиналар ҡыш көнө лә йәй һулышын һаҡлай. Был беседканы мағайын Риф ағай эшләгәндер улдары менән, әйбет? Йөрәктәр ҡуйып, семәрләп. Вәт, мында исмаһа булмаҫ. Туғандар, помидорҙар, кишер. Рәсим апай, Риф ағай, мин һеҙҙең баҡсаның матурлығының серен белдем. Берҙән ул уңғанлыҡ һеҙҙең, әйбет? Татыулыҡ. Икенсенән, Моя прекрасная дача, һеҙ шул журналдарҙы алдырағыҙ инде, әйбет? Ай сайын килә, айына 2 тапҡыр килә. Айына 2 Шуны тапҡыр. рәхәтләнеп уҡыйым. Анда нисек нәрсә эшләгәндәрен берәмләп язалар. Шунан ҡарап, шулай ултыртам. Бына бит. Инде баҡсаның емештәре, йәшелсәләре, менә шулай итеп банкаларға тулып бөтөп килә бит. Бына бик аппетитлы салат күренә. Нимәнән ул был? Кабачки как грибы дип Әйе, атала. бәшмәк һымаҡ таш ҡабаҡ була инде ул. Башҡортса әйткәндә, нисегерәк эшләнә? 3 кило кабачкины турың да. Әйе. Укроп, петрушка, суган, уксус. Бына ағы нимәкәй ул? Ансы кабачки, мынсы тыква менә уны сарысы. Икесе бергә. Бынһы аш ҡабаҡ, бынһы таш ҡабаҡ. 3 сәғәт утыртаң, 5 минутҡа ҡайнатаң да стерилизовать итеп банкага салам. Маринадта нимәләр һалағыҙ? Маринадҡа уксус, ишмишкә май, туз. Бына бит хөрмәтле баҡсалаштар. Рәсимә һәм Риф Шәрәфетдиновтар һымаҡ уңған булһағыҙ, тату булһағыҙ, емештәрегеҙ мул булыр һәм табындарығыҙ да һый хөрмәттән һығылып торор. Белоусовтарҙың ожмах баҡсаһынан ожмах баҙына төштөк. Бындағы банкаларҙы, бындағы әҙерләмәләрҙе һанап та бөтөрөрлөк түгел.
Мария Ивановна, иң тәмле һеҙҙең ғаилә ағзалары яратып ашаған рецепты ғына һөйләгеҙ әле. Бөтөнесе бик тәмле. Но я второй год готовлю менә шундай салат из кабачков. Так, по-корейски. Да. Корейский теркаша кабачокны сығарам. Шунан кишерне. Евгений Алексеевич ярдамға килә. Без него мин бер салатта эшләмәдем. Подготовку весь ул эшләйм. Шунан приправалар шунда салам. Бутап эмалированный тазикта мариновать ителә шунда салат. Был корейса кишер дигән рецепт бар бит. Оның өсөн приправалар һатыла магазинда. Һеҙ шуны һаталағыҙмы? Юк. Мин кориандрны үзем үстерәм. Ул яшел вакытында кинза дип атала. Башында орлыклары була, ул кориандр. Вот мен шул кориандрларны йыям да, мельничкадан сыгарабыз, тут керәбез. Кара борос салына монда. Шунан азрак песок, май азрак салына. Тоз. Вот үзе сок выделять итә. Ул шул тазикта. Ничә сәгать тотаһығыҙ? 1-3 сәгать. Бутап. И шунан стерилизовать итәм 15 минут менә бу банкаларны. Шунан закатываем и йылыга төрәм. Берәр андай-мындай хәл булса инде, Аллага шөкер, инде монда ярты урамга да итәргә может инде, не только үзебезгә. Баксасылар өсөн бер генә куркыныс түгел. Кыйгы районы Үрге Кыйга авылынан Евгений Белоусовтың эштәре баксаны гына түгел, өй эсендә бидәй. Ул күп йылдар Кыйгы халык театрында рәссам-декоратор булган. Һүрәтләрен төрле техникала башкара. Айвазовский, Шишкин картиналарынан күсермәләр яһай. Кыйгылардан калышмайык, кый. Баксаларыбызды кышкылыкка әҙерләйек. Яңа уңыш тураһында хәстәрлек күрәйек. Йәйге миҙгелде һағынып, тағы бер нисә яҙма ҡарап алайык. Байбаҡса программаһы Балтас районы Төбәге Ҡарыш ауылында Әлфиә менән Марат Солтаншиндарҙа. Әлфиә һәм Марат Солтаншиндар диңгеҙ буйында ял итергә яратмай. Үҙ ихаталарында ожмах мейеше булдырған. Бында бассейн, душ, һәр төрлө бәүелсәктәр, гамак, беседка бар. Сәскәләрҙең тиҫтәләгән төрө үҫә. Ял мейеше төндә фонарҙар яҡтыһында бар ихатаға йәм биреп ултыра. Оста ҡуллы Марат Солтаншин киләсәктә фитобочка, йәғни фитомискә эшләргә хыяллана. Был яңылығы менән ул бәлки Байбаҡсаның яңы конкурсында ла еңеү яулар. Яңы конкурс тураһында ла онотмайыҡ. Ҡулыңдан ҡыуан. Шулай тип атаныҡ. Ҡыҫҡаһы, донъябыҙҙы бергәләшеп баҡса итәйек. Байбаҡса программаһы өр-яңы конкурс иғлан итә. Ҡулыңдан ҡыуан. Үҙ ҡулдарығыҙ менән баҡса, йорт, ихата кәрәк-яраҡтары, ҡорамалдар, ҡоролмалар, ҡулайламалар эшләйһегеҙ икән, конкурстың төп призына дәғүә итә алаһығыҙ. Иң оҫта баҡсасыға супер бүләк беседка. Ҡулыңдан ҡыуан.